Lakhakre pli Korkanthi constituency ke parlo Arlong Vuti Baptist Church Mondoli Ariso Banghini Babu Rongpi lapen Beting Terang Chipaduk pensi Ningkan ke thom an Bachelor of Technology a course mission pen Kerala State long mate Hope for Asia Bible College and Seminary Vengu Kolam District Kerala long mission pen Ningkan ke thom aparman ke Charlie Pajudunong pamisi Karbiang long aphan nungmi ke vanpi Lason si ke damtang surihini rangko rahini ningkan pen pining surihini rangko rapho ningkan Babu Rongpi asar buramen Larsing Rongpi lapen asar piamen karitang kache bepi alang nito masupo ki bisi lapen Beting Terang apuamen sarthi terang asar piamen Sapu Rongpipi alang nito masupo tami mission pen B.th.course pajudunlong pamisi amithang rong amithang hem amithang mondoli mate karbiang long aphan dongmi wan pilo Lapen alang li Babu Rongpi lapen Beting Terang alang li tumbang hini ke wang jilang apor bidiang deng ke cari dunja pansita aning kachepathik do puta pachinilo Koilamati pen Samsung pi Karbing Long Life